Түркияның медициналық университеттерінде оқитын қазақстандық студенттер алдыңғы қатарлы ауруханаларда тәжірибе жинақтай алады. Ыстанбұл ауруханаларында жұмыс істейтін қазақстандық дәрігерлер осында оқитын студенттерді қамқорлыққа алып, өз тәжірибелерімен бөлісіп тұрмақшы. Және жаңа жобаны Ыстанбұлдағы бас консулдық пен Бірлік қазақ студенттері бірлесіп қолға алған. Осы жақта бізге белгілі медикал паркта, қателеспесем, 14 қазақ дәрігер жұмыс жасайды екен. Соған әр қайсына бір-бір қазақ студенттер бекіткен болатынбыз. Не үшін деген сұрақ туындайтын болса, себебі бұл жақта біздің қазақ студенттеріміз өздеріне керемет бір пайдалы тәжірибе алады деген үміттемін. Және де Қазақстанға өз елімізге оралып, өздерінің керемет маман иелері болады деген оймен осы жобаны бастағалы отырмыз. Қаншалықты пайдалы болды, оны уақыт көрсетеді. Менің ойымша пайдалы болған шығар деп ойлаймын, бірақ енді осының нәтижесінде балалар, студенттер көбірек нәтижеге жетіп, бізбен үнемі байланыста болып, жаңағыдай келешекте солар жетістікке жетіп атса, сол кезде онда шынымен пайдалы болғандығын түсінетін боламыз.